Bitki yıllar Kongaz küüyün kultura evi oldu er, neredä gençlär hem yaşlı insannar toplanêrlar. Büüklär evlat boylarımıza evelki türküleri, halk adetleri için annadêrlar, kendi ustacılıınnan paylaşêrlar. Matröna Hristeva kongazlıları birleştirer, gagauz halkı kulturasına ihlam hem sevgi verer. Bizim için önemli analarımızın, bobalarımızın işleri. İstediinän biz istärsek göstermää o vakıtları, o zamannarı, mutlaka lääzım olsun dolayda da, kendimiz dä lääzım giinelim ölä rubalara, donadalım da dolayısına hep ölä işlerä. Bir dava koyduk önümüzä, ani toplayalım insandan o işleri, neylän onnar kullanmêêrlar. Kongaz korafı, Oyun vakıdı, Kongaz ustaları festivallär, yarışmalar, yortular, angılarını Matröna Konstantinovna hazırlêêr hem geçirer üüsek uurda, mayıl ederlär diil sade gagauzları, ama aşırı devletlerdän gelän musaafirleri dä. Kultura evin teatro studiyası halklararası uurunda oluşlara katılêr. Biz giyeriz halis rubaları. Halis rubaları, angısınnan gezärmiş te bizim malilemiz, dädularımız, biz halis onnarın rubalarını giyeriz. Biz topladık insandan, biz o kadar çalıştık onnarı korumaa, topladık, onnar üündän yapılı. Onnar var nicä moli isin. Biz onnarı tertipleriz, biz moli ilacı da onnara koyêrız, serperiz. Biz topladık insandan, sıvıtmasınnar, plisirovka kaybelmesin, grafirovka kaybelmesin, ara kırıklı, onun altları da var, kaybelmesin, o flaneli gölmeklär. Herbir proekt bir büük kolaylık derindän gagauzların kulturasınnan tanışmaa, adetlerin maanasını annamaa, söleer kultura evin başı. Birkaç yıl sıravardı kultura zanaatçıları kısadan filmleri çıkardılar, angılarında gagauzların yaşaması, folkloru açıklanêr. Dolayda bir sürü insan var, o kadar becerikli, ani sanêrım, ani günah Allahtan, ani kullanmamaa bu işleri. Bu kadar becerikli insannar Kongazda duumuş hem yaşêêr. Ani günah kullanmamaa. Kimi Andrey Kirilloviçlän mı işlämeyecän? Yasabaşlar vardı, Mişa, Valä gittilär, Rodion Georgiç. Bir sürü iş var nicä yapmaa. Matröna Hristeva pipiruda, lazeri hem başka gagauz halk may unudulan adetlerinnän Kongaz küüyün küçük yaşayannarını tanıştırêr. Yaradıcılık proektlerin sırasında önemli işlär kultura evin düzülmesindä dä oldu. Vokal studiyası, oyun zalları aynalarlan, pençerelär diişildilär. Yapıldı oda Gül vokal ansamblisi için dä. Gençlär şindi çok havezlän katılêrlar. Deyecez ki, ani baalayacez sizi bölä ileri, nicä malilär bizi baaladılar. Şindi ölä gezmeer uşaklar. Kayıl olêrlar. Demeerlär, ani bän çirkin duracam, kayıl olêrlar. Ani çemberi dä bölä kapalıkta baalêêrız onnarı, fıtalara giidirip, yapaa çoraplara mı, bekim taa da bölä bir şey, eski-eski rubalara. Sevgi gagauz dilinä, halkın adetlerinä, yortularına, hepsi bunnar Matröna Konstantinovnaya ihlam verer. Başarılı çalışmaa talantlı insannar kuvetlendirer. Büün bu altara çıkêrlar. Gözäl tarafımız var. Gözäl oyun kollektivlerimiz var. Buraya çıkêr, deyecez ki, kral gibi teatrın hizmetçileri. Bän isteerim sölemää, ani büün benim yanımda barabar çalışêrlar pek becerikli insannar. Bölä becerikli hem dä vergili insannarlan, sanêrım, ani herbir işi var nicä yapabilelim kolay-kolay. Matröna Hristeva örnek oldu, nasıl bir insanın büük sevgisi halkına, adetlerinä, kulturasına var nasıl diiştirsin dolayda bulunan insannarın bakışını hem hepsi bu zenginnikleri evlat boylarına vermää. Natalya Jelezova, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçu, Haberlär.